Хурҫӑ саслӑ поэт теҫҫӗ ун пирки чӑваш литературине тӗшмӗртекенсем. 110 ҫул каялла Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Митта Ваҫлейӗ. Пурте пӗлекен Сократ философ пекех шухӑшлаттаракан, пурнӑҫа, ҫынсене урӑх куҫпа пӑхма хӑнӑхтаракан пулнӑ. Ҫыравҫӑ, критик тата тӑлмачӑ сасси паянхи кун та чӑваш вулаканне хумхантарать. Хусанкайӑн чи ҫывӑх юлташӗн пурнӑҫӗ кӑткӑс, ӗҫӗ-хӗлӗ пархатарлӑ пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Ун пултарулӑхне сума сӑвакансем ҫак кунсенче Чӑваш наци вулавӑшӗнче пухӑнчӗҫ. Ӑна халалланӑ сӑваплӑ ят викторина пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Чӑваш литературин тӳпинче чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗри Митта Ваҫлейӗ. Ун умӗнче пуҫ таякансем пулнӑ, пур, пулаҫҫӗ те. Унӑн ҫирӗп сасси ӗмӗрсене витерсе килекен ӑрусен чӗлхипе янӑрать. Чӗлхи кӑна ҫук. Халиччӗ анне. Ҫапла илсен унтан кунта Кайран калать вӑл ҫавӑ сӑмаха Пахоментрин мӑшӑрне. Сасартӑк кил-йыш каллех юлать-ҫке тӑлӑха. Литература пахчине 16 ҫултах теветкеллӗн килсе кӗнӗ Митта Ваҫлейӗн кун-ҫулӗ синкерлӗ пулса тухнӑ. Усал ҫӑхава пула Сталин лагерӗсенче пурнӑҫӑн 17 ҫулне катса хӑварнӑ вӑл. Анчах сасси ун ҫухалман, ячӗ чӑнах та сӑваплӑ пулнӑран. 1927 ҫулта, 19 ҫулта унӑн Сӗрӗмре поэми пичетленет. Митта Ваҫлейӗн пултарулӑхӗпе паллашнӑ ҫынсемшӗн Сӗрӗмре поэма мӗн пулса тухнине ӑнлантарма кирлӗ мар пуль. Вӑл ярлык пулса тӑрать, вӑл пӗтӗм пурнӑҫа улӑштаракан хӑйла пулса тӑрать. Анчах ӑна татах тепӗр хут калас килет, 19 ҫулхи каччӑ ҫырнӑ. Ҫыравҫӑ ячӗ паянхи кун та ҫӑлтӑрла ялкӑшнинче паллах тӑванӗсен тӳпи пысӑк. Петӗр шӑллӗнче хунавланнӑ Марина, йӑмӑкӗн ачисем Ольгӑпа Елизавета тата Дарья мӑнукӗсенчен кая мар калем ӑстин пурнӑҫне аван чухлакансем ҫамрӑксен йышӗнчен тупӑнсах пыраҫҫӗ. Ун пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе Сӑваплӑ ят викторинӑн ыйтӑвӗсене 268 ҫын хуравланӑ. Унта 10 ыйтуччӗ. Ҫуррине вӗсенчен эпӗ пӗлеттӗмччӗ. Тепӗр ҫуррине вара Елена Федоровна ертсе пынипе пӗрле хуравӗсене тупса хуравларӑмӑр. Тӑванла кӳршӗрен, Тутар Республикинчен, Ҫӗпрел районӗнчен, Аксу районӗнчен нумай ӗҫ килчӗ. Тата аяккара Самара облаҫӗнчен те килчӗ. Хамӑр республикӑра валли паян пухӑнтӑр. Мӗн тери эпир сирӗнпе пуян хӑватлӑ. Ҫакӑн пек пухӑнни чӑваш чӗлхине хисеплени пулать вӑл. Эсир пурри пӗр вӑйлӑ. Вӑй тени пӗрлӗхре, Аслӑ Арапуҫ Юманӗ хӳттинчи вӗрентекенсемпе вӗренекенсен пӗрлӗхӗнче ҫӑлкуҫла тапакан вӑй-хал упранать те.